pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La Luisa cuschigna. Tge fas, Luisa? empiara il lupo. Jau fetsch ina tatschola, quai è ina surpresa per la mamma ed il bab. Ah, co fan ina tatschola? Ma gl'emprem ston i far la pasta. Lura formin la tatschola, alura ston i metter ella al furnel. Dai sas gidar sche tai vul. Vul tai er gidar? Na, jau guard. Fregna fa sturnidar. Maschadar la pasta dat barba giat. Ed ovs vegnan or dil tgil dalla gaigna. A quai mi para fetg disgustus. Nus vurain anc la stadella, la palutta ad in tschadunet. Schaia, ussa savains entscheiver. Gl'emprem stuains metter aint la frigna. In entir paquet perquai che nus essan aschia magliadruns. Lura stuains far ina foppa en la frigna, alura metter aint treis tschadunets sal. Lura stuains taglier sai tochets da pancia, alura maschadar. Ussa stuains metter il latg ai hrui da masirar. Hmm, quant latg dovri il tgisà? Jau cred che la mamma ed il bab mettan aint tant. Ella svida il latg ai hrui entochen ch'il latg riva tier la tiarza lingia. Ussa la stuains prender or e metter sin la misa. Lura la sai aunc maschadar culs mauns. Quai va meglier. Hatschi! Vizzas che fregna fa sturnidar! La Luisa lavura navant. Forsa vai jeu mess aint migna poc latg, gi la cunigna. Ella prend la buttiglia e svida latg sur la pasta giau. Ina cascada da latg! Svida ün po sur en giau. Lura dat ei in lai da latg, allura sa far il bogn al latg. Ussa la pasta migna bletscha, ja mett sai ün po frigna. La pasta tacha ussa bain ensemen. Ea, mo ella è dira sco la crappa. Enzatgi sifa. Tge è capitò qua? Jau leva far ina surpresa a far ina tertschola per ensolver. Has fatg tut suletta ina pasta da tertschola? Ja, mo il lupo ha gidò. La pasta en la cuppa sto ir sai. Che bi che t'has fatg ina surpresa. Ina tatschola per ensolver, che bun idea! Mo dentant che la pasta va sai, rumainsa la chadafia, che manegias? Quai less jau er dir. Fatg vez in detg truim. Quai betg aschi schliat. Cur che tut è fatg, varda la Luisa scha la pasta è ida sai. Mo quella vez anc adina or madem. Va bain, consolescha la mamma. Nus prundain ella scuola e a fagiain landeror ina tertschola. Ellas taglian permiez la pasta e fan duas lungas ziaps. Lura fuorman ellas ina tertschola. La Luisa strescha ovs suravai ed allura mettan ellas la terschola al furnel. Mmm, ella freda paniras. Ina buna terschola vess fatg. Mmm, dat igl oz terschola per ensolver? Ja, mo ina friplatta. Quella para plitost dad esser ignesa per metter sissu las patialas tscholdas, manegia il Brutus, il Nic alla Luisa rin. Forsa vess emblidò da metter aint enzatgi. Vez mess aint lavand? Lavand? empiarla Luisa. Oh na, il lavand vains emblidò. Mo bein, di la mamma, lura ei quei la mira tatschola sainza lavand che havein mai entochen ussa. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.